Português, unidade 1. Alfabeto. A. A de Austrália. A, an. B. B de Bélgica. Ba, bé, be. Bi, bo, bó, bu. C. C de Canadá. Ca, sé, se, si, co, có, cu. C cedilha. C cedilha de moça. Sa, so, só, su. D. D de Dinamarca. Da, dé, de, di, do, dó, du. E. E de Espanha. E, é, em. F. F de França. Fá, fé, fê, fi, fo, fó, fu. G. G de Grã-Bretanha. Gá, gué, guê, gui, go, gó, gu. H. H de Holanda. A, é, e, i, o, ó, u. I. I de Irlanda. I, in. J. J de Jamaica. Já, jé, gê, gi, jô, jó, ju. K. K de Koala. Letra estrangeira. L. L de Líbano. Lá, lé, lê, li, lo, ló, lu. M. M de México. Ma, mé, me, mi, mo, mó, mu. N. N de Noruega. Na, né, ne, ni, no, nó, nu. O. O de Omã. O, ó, on, P. P de Portugal. Pá, pé, pe, pi, po, pó, pu. Que. Que de Equador. Quá, qué, que, qui. Quo, quó, cu. R. R de Rússia. Ra, re, ré. Re, ri, ro, ró, ru. S. S de Suíça. Sa, sé, se, si, so, só, su. T. T de Tailândia. Tá, té, te, ti, to, tó, tu. U. U de Uruguai. U, V. V de Venezuela. Vá, vé, vê, vi, vô, vó, vu. W. W de William. Letra estrangeira. Y. Y de Yuri. Letra estrangeira. Z. Z de Zâmbia. Zá, zé, zê, zi, zo, zó, zu.